Maani peqqissaanermik ilinniarfimmi ilinnialerusukkaluartut arlallit Nuummi kollegiani inissaqannginnertik pissutigalugu ilinnialersinnaaneq ajorput. Tamanna ilinniakkanik aqutsisup ilungersunartutut nalilerpaa. Ajornartorsiutitut isigivarput maani peqqissaanermut ilinniarfimminngaanniit pissutigalugu isumaqaratta uku ilinniakkat inuiaqatigiinnut pingaaruteqartorujussuusut. Aggustip qaammataani Qanorooq siulleq aallartippoq. Ilaatigut kalaaleqatigut Danmarkimi TV-lertut takusaqarfigiumaarpagut, isiginnaarluarisi. Peqqissaanermik ilinniarfimmi ilinniartut ilinnialertussaagaluillu 2018-imiit 2022-mut kollegiani inissaqannginneq pissutigalugu 14-it ilinniarnertik unitsikkallartariaqarsimavaat arfinillillu ilinniakkamik aallartitsinngitsoorsimallutik. Tamanna peqqissaanermik ilinniarfimmi ilinniakkanik aqutsisup ilungersunartutut nalilerpaa. Det første, I skal nu her, Sundhedsassistentinngorniat suliffimmik misileereerlutik ilinniarnertik nangillugu ullumi aallartipput. Skal være klar til at fremlægge. Najannguaq Jeremiassenip ilinniakkani unitsikkallartariaqarsimallugu ilinniarnini kiisami ingerlateqqissinnaalerpaa. Siullermik ukioq kingulleq kollegiassarsiornikuuvunga kisianni iluatsinngitsumik. Iluatsinnginneranut pissutaavoq oorluertariaqalernera. Najannguaq Jeremiassen aappaqarpoq marlunnillu meeraqarlutik. Ilaqutariittut inissaateqanngivissimagamik taavalu iluatsitsisinnaanngivillutik. Peqqissaanermik ilinniarfimmi ilinniakkat assigiinngitsut arfineq-marluupput. Ukiullu siuliini ilinniartut kollegiani inissaqartinneqannginneri pissutigalugu ilinniarnertik ingerlassinnaaneq ajorpaat. Allassimasuutigivagut ukiut kingulliit sisamat 2018-iminngaanniit 2022-mut 14-it oorluertariaqartarsimasut kollegiassaqannginnertik peqqutigalugu. Ukua saniatigut allassimasuutigivagut aamma ukiut sisamat kingulliit arfinillit aallartinngitsoornikut ilinniakkaminnik tigutikkaluarlutik, aggerniaraluarlutik, ilinniariartorlutik aallartinngitsoornikut kollegiassaqannginnertik peqqutigalugu. Peqqissaanermik ilinniarfimmi Navarana. Kollegiassaaleqineq pissutigalugu. Hej. Peqqissaanermik ilinniarfimmi ukiut tamaasa ilinnialinngitsoortoqartarnera ilungersunartoq ilinniakkamik aqutsisoq nassuiaavoq. Kollegiassaqanngikkuit billetsimik bestilliissussinnaanngilatsigit. Ajornartorsiutitut isigivarput maani peqqissaanermik ilinniarfimminngaanniit pissutigalugu isumaqaratta uku ilinniakkat inuiaqatigiinnut pingaaruteqartorujussuusut. Taavalu amerlasuut naammassitikkusuttaraluarlutigit. Taamatut ilungersunartorujussuuvoq nalaataqarluni ilinniartunik aallartissinnaanngitsunik inissaaleqineq ila kollegiassaqannginneq peqqutaalluni. Praktikvejlederen, at I ikke har set dem to gange. Ilinniakkanik aqutsisup nassuiaanera naapertorlugu maani ilinnialersartut agguaqatigiissillugit arnaasarput 35 missaanik ukiullit taakkuusarpullu ilaqutariinnut kollegiamik pissarsinngitsuukkulanerusut. Najannguaq Jeremiassenip kollegiassaqanngitsoorneq siorna nalaakamiuk pikkunanaarsimallugu oqaatigaa. Pikkunaqaaq uannut. Ingammik atuarnera ingerlatiinnaavikkusukkaluarlugu naammasserusukkakku taava kollegiassarsiorniarsarine uannut pikkunarnikuuvoq. Tamannalu misillerfiginikuugamiuk inissarsiupallannissaq pingaartissimavaa. Siusinaarujussuarlunga qinnuteqarpunga taava aatsaat tassuuna iluatsippara. Peqqissaanermik ilinniarfimmi ilinniakkat assigiinngitsut arfineq-marluusuni 100 missaanniittut ilinniartuupput. Greenland Mineralsip Kuannersuarni pilersaarutaanut itigartitsissutissatut siunnersuummik Naalakkersuisut nassiussipput. Suliffeqarfik sapaatip akunneri sisamat ingerlaneranni akissuteqarnissamut periarfissaqarpoq. Greenland Mineralsip Kuannersuarni aatsitassanik piiaanissamut qinnuteqaataa itigartinneqassangatinnarpoq. Suliffeqarfik nittartakkamini taama nalunaarpoq. Suliniummik itigartitsisoqartillugu qinnuteqartup akissuteqarnissaa periarfissaasarpoq. Tamatumalu kingorna itigartitsissut Naalakkersuisunut akuerisassanngorlugu ingerlateqqinneqarsinnaasarpoq. Kujataani aatsitassarsiornermik pilersaarutip oqallisaasup itigartitsissutaanissaa tupaallannartortaqanngilaq. Pilersaarummi Inatsisartunut siorna qinersinermi qitiulluinnarpoq. Aatsitassarsiorniarneq akerlerineqarpoq. Uranimimmi akulinnik piiaanissamik pilersaarut unitsinneqassasoq Inuit Ataqatigiit neriorsuipput. Isikkamik arsarluni meeqqanut inuusuttunullu unammiuaarfik nunarsuaq tamakkerlugu peqataaffigineqartartoq Dana Cup Hjørringimi ingerlanneqaqqammerpoq. Timersoqatigiiffiillu Nuummeersut marluusut peqataapput, peqataasut aappaat tassa IT-79 U13 timersortartorpalaarnertik ileqqorissaarnertillu pillugu akissarsitinneqarput. Remember, fair play to everybody. Ukioq manna Dana Cupimi unammiuaartoqarnerani nunat 36 peqataaffigaat. Holdillu 813-it peqataasut aaqqissuisut KNR-imut oqaatigaat. Unammiuaarnerlu naammassimmat akissarsititsinerit ingerlanneqarput. Nunatsinneersut Nuummi timersoqatigiiffik IT-79 U13-it nukappissani fair playimik pokalinnapput. The trophy goes to a team from Greenland. Tassa timersortartorpalaartut ileqqorissaartullu fair play pokalimik akissarsitinneqartarput. Meeqqallu nunatsinneersut peqataasut ilaat peqataanini nuannaarutigaa. Nuannerluni pissanganalaarpoq taava ivikkavi atorlugu arsassutigalugit nalunalaarpoq taavalu arsaq tamminnera ingerlaneralu. Kammattaarpit? Ja. Amerlalaarpoq aamma Tysklandimiut taavalu norskimiut. IT-79 U13-ini sungiusaasup fair playimik pokalinnannertik tupaallaatigigaluarlugu nuannaarutigaa. Tupannarpoq nuannivataarlunilu, nuannerujussuarpoq. Aamma taamatut eqqarsaateqarsimanngilanga naatsorsuutigisimanngilara, taamatut uagutsinnut tunniunneqarnissaa pissutigalugu holderparpassuugamik. Aammalu arsallaqqittorpassuit peqatigigatsigit. Soorunami uagut allatulli timersortartorpalaarniarluta peqataavugut aammalu sapinngisarput tamaat sukataarluta unammilluta, asuli peqataaniaannarlutamik peqataaniaannarnata aamma ima unammillerusullugit nunat allat taamatut. Ukiuni marlunni kingullerni coronavirusi pissutigalugu Kalaallit Nunaat Tivolimi ingerlanneqanngereersorlu sapaatiummat aallartiinnaqaaq. Kalaallit Nunaat Tivolimi nipilersortut saniatigut toqqit assigiinngitsunik kalaalerpaluttunik nioqqutissaatillit alakkarneqarsinnaapput. Erinarsoqatigiit Aavaat, Pele Møller Band allarpassuillu tusarnaartitsipput, uaajertoqarluni tivasoqarlunilu. Erinarsoqataanissamullu periarfissaqarluarnera Aasiammiup Ole Johansenip nuannaarutigaa. Uuma nuannertorujuuvoq tusarnaarlugit uuma. Maqaasillugit tamakkua nipikkuit. Maanimiui, maaniu. Qangarsuarli meeraallungali maani unikuugama. Isikaniinnarnik ukiorlunga. Suna nuannernerpaava? Kalaallisut erinarsortut. Tassa nuanneq. Danmarkimi najugalik Birgitte Reimer qalipakkaminik Kalaallit Nunaat Tivolimi tuniniaavoq. Alutornaqaaq, aamma imaat tassami. Takorloorsimanngikkaluarakku taamaaliussallugu. Kammannguamaalu ilasereeriarmanga angerakku. Qanilliartua, annilaangaleriartua, ila aamma soorunami taamaaliortoq. Kisianni nuanninaqaara, nuannersorujussuuvoq. Nittarsaasilluta aamma soorlu una Sassuma Arnaava qalipakkakku. Oqaluttuassartaa oqaluttuaralugu ila paasinnikuusut nuannarineqartorujussuuvoq. Kalaallit Nunaat Tivolimi 1976-imiilli aggustip aallaqqaataanni ingerlanneqartalerpoq. Ukioq manna Tivolimi ullut marluk aaqqissuussineq naggaserlugu Sikasa unnummut appisimaarpoq. Tamakkuupput aggustip aallaqqaataani Qanoruumi nutaarsiassaatigut, aqagu nutaanik nutaarsiassaateqarluta uteqqikkumaarpugut, tungaanut ajunnginniarisi, unnussiorluarisilu.